Ampura, Pak, kan takon, Pak, takon, Pak. Oh, nangis gas ya, boy. Apa nanya? Pak, selamat tangan. Tadi patus selem. Aduh, Bapak kan. Sira. Oh, tukang traktor, patuh. Dia tukang traktor, pitung dasar. Oh. Tobler nggak rayu nak. Sekadar nak nyasi. Nih, tiang niki wénten ring dirah nika, ajak tiang nyama tiang dirah. Cegek saja kalau nih, dah. Semua laki-laki itu lihat sajanya. Saya apabila sudahlah lihatnya dia. Semua tuh. Saya kaunya saja pulang. Lah. Nah, cén saraine. Dan geger nak alit-alit. Nah, belum itu mewah aja nak alit. Anak saya kan baru bangun dia. Méja bisa ngeliat aja. Oke, oke. Mantap. Pindan, Gus, jadi dulu gitu. Pindan nanti masa depannya harus menjadi seniman yang baik, nggih. Sing dadi pemabuk atau apa. Ah. Lah, uya aja lo. Hei! Hei! Apa sih kamu? Eh, iblis ini, nah. Bapak, apa, Pak? Yang kan mau duit ongkos tuh. Rai. Apa? Dija nih. Saya di sini saja. Rai. Dé Rai. Yé. Awak ngiba kulit di selem badeng. Bé ngoyong di peteng, ai. Biar kan peteng. Tuh. Saya peteng. Pengen. Kemudian panas, saya bisa kerak, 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 kerak. Sing dadi kéto, Rai. Dadi kéto. Ai, jani ngatur ayah nih. Di pura aja nang orang. Betawi ada di pura. Begitu. Jangan ngatur ayah di Tegalasa. Tegalasa. Di jani nih, sayang. Nenek, nenek, di sopo. Sopo. Dija niki. Ah, tapi ada désa niki. Banjar Tegal, Kecamatan Badung. Kecamatan Bebala, Kabupaten Kintamani. Woi. Semangat tuh tukang keploknya. Swastiastu. Kan ada gigi semene. Nih. Ada gigi semuanya atuh gue ngaji. Kan gue ngaji. Kenyem tukang kempluk cingaknya. Jengkel. Oh. Wah. Akeh tukang kempluk pakai baju putih. Adi kena. Tulen aku dek kulit. Eh, sing dadi menghina. Sing menghina, cang sing menghina untuk apa warna kulitnya? Abu apa, nah? Eh, abu-abu metalik. Sinampura sayangnya manis dia kenyang. Mula kita gigi sepak bedik. Nih. Rahayu nih. biasa. Beli kapan kita lima beli klepon ke Bongkaso? Apa nih? Tiang menjadi pergi penontonnya luar biasa dengan tepuk tangan semeton titiang sareng sami. Ini yang udiang tuh. Tepuk tangan. Tapi luar biasa penyangro dini rai di Bangli, Tegal. Ah, gumi sugihnya sing nawang Bangli. Ya, tidak saja. Tinggalnya. Apabila kalang calonarang segumi Bali, cang atur ayah calonarang. Kalangnya sing misi karpet dong nih. Di tongos mabayas, pot lon-lon ini ya. Oh. Oh, apa dah itu, sayang? No. Nih, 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 jajan nih, nih, nih. Di Bali itu. Tahu, tahu, nih. Misi karpet. Misi karpet. Tapi menak karpet nih. Menak ada apa? Nggak suara atu. Atu. Atu gal bara. Dia coklat, dia biru, dia tiga, misi. Ijan di karpet ini di Tegal. Ijan di karpet. Daunnya kuningnya. Dua tuh. Tebongkang. Isi menaik gunung. Apa tuh? Mendaki. Boy, jangan betul, yang penting penyangro, buat panen, buat maning, tongos ada. Naik. Ah. Ah, cingak ke jero mangku. Bengkel. Jero mangku. Cak sabatan lho, piye, Mas? Dane jero mangku cingak nih. Boleh keton, jero mangku ajan bangun tak ketiang. Sinampura tiang jero mangku. Dengan tiga tuh. Pawai ngangge sepatu. Aha. Masih becek. Nggih, tapi kena rayu nih atuh nih. Pasti berpikir dane jero mangku rai. Apa kayu nama? Nih, nih, niku, jelema apa-apa nih, gitu. Ijo nih ada bungut lamis kene, kenapi jero mangku nih, kena rayu nih atuh. Eh, jero mangku, jero mangku. Apa nang nampak mereka, dikena bencong. Maksudnya? Eh, bungut nih pada ilosok nih. Ah, jangan kegumin Bangli nih atau rakyat nyelek-nyelek jam di depan umum. Saya kan berkata apa saja itu adanya. Nggak boleh lah gitu. Aduh, tuh neneknya panci mah ke dalam puri. Ah, jangan, tinggalnya saja. Aja, Rai, ayo lanjut. Ayo. Ini nggak masalah, ayo. Oh, kok hilang, ada mati ya. Masa gila ada mati, Neng? Neng, jangan ke kene, nah, pada ke yoga lah, kalau ada ke kene kan, Pak, udah mati. Sing kengken. Jero, dados mriki melinge, ampun nih margi ya. Nggih. Lebar somplok motornya. Kan api ke tengah gratis kok. Ayo, Rai. Iya. Oke, Rai. Oke. Oh, mula kreatif pemuda di Tegal nih. Adi gitu. Biasa anak paling sampi, paling langsine tepuk nih. Sing kengken. Apa gua? Meeting pego sisane aku. Nih, nak dekorasi apa tepuk? Sira niki ketua anu, ketua dekorasi pasti leak ikuir tuh nah. Kuir. Deket ya, yang penting mangan orang ayam. Saja, ayo, Rai. Ayo. Ayo. Weh. Pemangge beli kono. Masa cang ninggal beli itu mencelep misi nyeluk cang oleh di belakang. Bang, nyeluk. Di mana harga diri cang sebagai wanita? Weh, wanita bungutnya. Rai, Bang. Ini yang masalah. Terus? Ini yang masalah aja. Belakang. Beli belakang ada itu menyil. Kenapa bila itu dilaksana? Kan sama lain. Sudahlah. Gimana, ai? Au, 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 au. Nah, ini sini mana, Ono? Menang dulu deh, Rai. Nggih, rahayu dane jero mangku. Nggih. Ton Andre, oh, Kiki. Ah. Ah, jero mangku apa nih, Ken? Ah, jero mangku. Ah, bisa sih jero mangku buang. Maksudnya, orang dari jero mangku ning dia orang sering ajak ngayah gitu jenengnya. Oh, bapak nak kuliah, ajak ngayah apa? Oh, sino kok. Sino di keperauhan. Sedawa. motor, kadén mani sing ngléték. Ah, tak pecah bungutmu ya. Ah, jangan raih. Punapi, Ibu, punapi? Liak Ibu ajak moné tawang nyi. Oké. Cuma apa ini sak rai itu coba nih? Apa nih, Kak? Iya, niki Ibu segaris nih. Oké. Ayo, Rai. Iya. Angkat. Ini nang udiang. Oh, cek, cek. Cek, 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 cek. Ini jelema lemah, nih. Ya. Masa kita cek cang, ah? Cer goyang. Pepet kayu arbesia. Eh, Pak Pecalang. Ampun, udah ngomong, keleneng dulu ya. Ayo, Rai. Isene. Ini nang mudian. Kebatin dan nyeblok gedang. Tuh, Bun, kapan nikah lah? Kan ngelenting, Kang, Bang. Ini nang mudian. Orang sih, ya. Ini kan. Dari curang, Kang. Ayo. Bocah. Ke kiri, ke kiri, ke kanan, ke kanan, oke? Ke keplok, bocah mau pantai ya. Tukang jir, ayo. Kiri. Kiri. Kanan. Kiri. Kanan. Kiri.